Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi, pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Horas minggu madihita saluhutna. Akadamang dohot dainang nani haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Asabongok mahita tu parsaoran nabadia di minggu tamanogoton. Tabongotima marhite tangiang nahohom sangobas. Martangiang mahita. Amen. Maredde mahita sian buku edde.
marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalat disi. Alayang go halak parjahat tarsulat di disi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jala na bonar. Mauliate hudok kami. Ala dipabicar ho hami tu barita nauli. Nama nodangi rohanami. Alani ubahe kutadahami ho doho lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahol lomoni rohap pami saleleng dinguluon. Jalan yang martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-pisap dohok manggotap por roha por tibion. Sai palas marohanami manguloiho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Itatangi homa pati ni debata di minggutta sadarion. Ima siap pati na parjolo, saha tu pati na napaupaton. Songonom madidok disi. Pati parjolo. Audo Jehovah debatam. Ninna debatata. Dan jadi marakku pau bahenommu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaummu, jala dang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toru ni tano, yang gotung gawi si sobbaon, manang sioloan. Pati na patuluhon, dang jadi dohono gowarni debata, yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akkana marsine yang digowarna. Pati na paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Dina onomarima ulahamu nasa si ulaommu. Alai yang gowari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo dina sadari i. Manang anakmu pe, manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu,
Rodi isi ni hutani halape na mangebati hutam. Ai dina onomari do di toppa de bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doibana diari papi tuhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido saatna atong tapangido magogo tu de bata laho mangulaho pati nai rak mahita. Ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati ni. Amin. Di bagasan uduk serep ni roha ta'auhon jala ita topoti ma dosat tanagodangi dia dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasak kajahatot dohami tubu. Jala dangadok kaporseau di bagasar rohanami hian. Saluhu dohami manibil sianak kadalammu. Macay godang do pangalausion nami di patimu. Alay ingok mahami, ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam, dohot asin ni roham. Sayunak paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalausion nami. Say ingok mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan ni basam. Ala ni gowarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Itabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Jahoba. Unak ko mabiyar.
Ayau do si lulu hokko. Nunga pola hujou goarmu. Au napunaho. Hasangapo madi debatana di gijang. Amin. Turpuk di epistel di Minggutta Sadarion, dienet sian pesalmen 62, mamuka sian ayat sada, 1 ayat 5, tajahama marsika soring. Edde sia si Daud. Holanibana do partano batowaku do hatuoku. Haporusakku, dak pola sadia humor di tau. Sai martup-tupi nasi dan waing mangojar honibana siya katibulon nai. Mangabiat digabus. Mamasu-masu ia pamanganna. HP maburai do yang gorohana sida di bagasan. Ido sahatna. Martua do akan atumangi hokatani debata jalanau peopsa. Amin.
hatidak kon maha porseao tai, songon nahi hatidak kon ni dongata saha porseao disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea sia todi parbadia, adorak soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disimai bana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesaan ni dosa, dohok dihatai namadok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Shalom. Hamuna dengan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Andorang sojenahon odolan nitik ting di huriata di hari Minggu sadarion atas guarni Parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohotu akadongan naun dope rap marsaur di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Kupasat hami mata be di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas mah dihita saluhutna. Udut tusi tabe kema odolan ni tikting ni huriata sadarion. Jalamu ita jaha di papan pengumuman ni huriata. Manang marhite sok kopi tikting di WA grup wilayah kategoria. Naparjulu Guar lapatan doho topik minggu sia Agustus 2026. Guar ni minggu 10 dung Trinitatis. Topik posma rohamuna unang hamu mabiar. 2. Pakobasion parhobas ni minggu pukul sia sadarion parjamita. Amang Pendeta Emeritus David Farel Siboya MTH Demin. Paragenda inang sintua Rosana Borusiagian. Tikting inang sintua Dr. Gigi Vera I Boru Panjaitan. Namangihut pertangyangan wilayah di bagasan mingguon. Hari Selasa 11 Agustus 2026 pukul 18.00 guarni keluarga Amang AHS Limbong Inang Borusinaga Inganan Lempuyangan Yogyakarta masuk wilayah tengah. Selasa 11 Agustus 2026 pukul 18.30 guarni keluarga Inang Nyonya Simanjuntak Boru Pardede Inganan Sopokodang masuk wilayah timur. Rabu 12 Agustus 2026 pukul 18.00 guarni keluarga Amang Sintua Dr. Andus Epelu Bis MM Inang Boru Sinamo Inganan Sopogodang masuk wilayah selatan. Rabu 12 Agustus 2026 pukul 19.00 guarni keluarga Amang PJ Simanjuntak Inang Boru Manulang alamat Kalongan Telogoadi masuk wilayah barat. Rabu 12 Agustus 2026 pukul 18.00 guarni keluarga Amang SP Hutapea Inang Boru Tampu Bolon Inganan Sekretariat Gereja masuk dalam wilayah utara. Asasude maakar ruas madohoti pertangyangan hombar tu wilayah nabe. Namangihut ulawan ni kategorial boy mahita baca hita jaha di papan pengumuman. Namangihut parjamita di pukul siawib. Sadarion pukul siawib namanguluhon parminggota ima Sekretaris Jenderal HKBP periode 2016 saat 2020 Amang Pendeta Emeritus David Farel Siboya MTH Demin. Jalan Nasida di Tikina Salpu Makobasi Huriata HKBP Resort Yogyakarta tahun 1993 saat 1997. Namangihut ruas na monding nunga jumolo di alap tuhata inata LC Maindoka Boru Panjaitan Nahinan di hari Kamis 6 Agustus 2026 di Rumah Sakit Harjo Lukito marumur 78 tahun sada bulan naniha baluhon ni amata El Tambunan alamat Tegal Tirto Berbah Sleman Sian wilayah timur. Jala dibuan tu inganan persatokinani hari Sabtu 8 Agustus 2026. Anggiat matumibu tarapul sudi keluarga. Namangihut hari Senin 10 Agustus 2026 borhado uluan ni huriata Amang Padita Tibul Hutahayan STHMM Rap dohot inang sintua dot Randa Roria LCH Boru Nadeak dot Amang Sintua Hamson Limbong Mandohoti Sinode Distrik Amandemen HKBP Distrik 18
Jabar Teng DIY maringanan di gereja HKBP Bandung. Tatang yakon maanggiat mardalan dengan jala di pasu-pasu Tuhan. Nama ngihut penghargaan diakonia kepada siswa berprestasi 2025-2026 hombar tu program Dewan Diakonia tu siswa berprestasi bidang formal manang informal di pasahat huria do apresiasi penghargaan diakonia tu ruas na berprestasi hombar tu kenentuan na adong ima na perjulo prestasi formal sekolah tingkat SD, SMP sederajat SMA sederajat. 2. Prestasi informal kesenian olahraga dan lain-lain. Syarat ketentuan na ima sada ruas na aktif di bagasan setahun terakhir. Paduan pasahat fotokopi rapot ijazah keterangan prestasi na dilegalisir sian kepala sekolah manang fotokopi sertifikat piagam kejuaraan dilegalisir. Berkas dipasahat tanggal 27 Juli tusia Agustus 2026 tusintua wilayah Nabe. Apresiasi dipasahat di permingguan tanggal 16 Agustus 2026 pukul siawib botima buah-buah on mardongan mauliate. Nama ngihut gabe ruas na imbaru. Pendeta Jeti Lisantri Samosir MTH mamuka minggu sadarion gabe ruas dohot parhalado ma di huriata hobar tu aturan peraturan ni HKBP aka pangula nagok tiki naman jalo surat hatorangan sian eporus siala tugas belajar na di jalona gabe ruas ma di inganan studina ima di kota Yogyakarta. Pinangi doma jogjong di ingana ya mau lihat mana nama ngihut boa lomba Pesparawi hari Sabtu tanggal 3 Oktober 2026 maringanan di Kanwil Kementerian Agama DI Yogyakarta di patupado kegiatan lomba sian lembaga pengembangan Pesparawi Kota Yogyakarta kerjasama RAP dohot Kementerian Agama Kota Yogyakarta. Pertama, lomba nyanyi tunggal anak usia 7-13 tahun. Kedua, lomba vokal grup remaja atau pemuda. Ketiga, lomba paduan suara wanita. Keempat, lomba paduan suara dewasa campuran pria dan wanita. Tuaka ruas nanang mandohoti lombai boy ma menghubungi seksi di Dewan Marturia. Nama ngihut di hari Senin 10 Agustus 2026 rodo undangan sian persekutuan doa oikumene Hana maringanan di GKJ Kota Gede. Asa borhat ma anggota ni seksi perempuan na hombar tusi. Nama ngihut di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 pukul 10.05 WIB di Patupado Talk Show Cybercrime tu remaja HKBP Yogyakarta sian kepolisian dohot instansi na terkait maringanan di sekretariat gereja. Asa sude remaja mandohoti ulawani dung sipul tikting on adong pamutaran video. Nama ngihut ulawan ni seksi perempuan di hari Sabtu 15 Agustus 2026 pukul waluwib di Patupa seksi perempuan do gotong royong payason lingkungan negara jata ima dalam rangka perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia. Asa sude perempuan HKBP Yogyakarta mandohoti ulawan ni huhut mambuan alat kebersihan nabe. Nama ngihut perayaan Dirgahayu RI 17 Agustus 2026 hari Senin 17 Agustus 2026 di Patupa Huriata do upacara bendera peringatan Dirgahayu RI ke-81 tahun Rap Huria Katolik dohot Masjid Syuhada di Alamani Gerejata. Asa sude ruas rade mandohoti ulawani. Nah berikutnya persagian patureon taman di halaman nih gereja dapat kita cermati. Nama ngihut kunjungan gerejawi tamu huria
Sadarion Minggu sia Agustus 2026 rap dohot hita doima seksi perempuan HKBP Kayu Tinggi Resort Kayu Tinggi Jakarta. 2. Seksi perempuan HKBP Purwakarta Resort Purwakarta. 3. Kor Ama Jetun HKBP Serpong. Mau lihat tema di Pasatu Riata di Haroro Nasida di Parsauron Parminggota. Saya tuhata mano toktong mangaromoti aka ulaon namangihut. Satu namulak pe tu inganan nasida. B. Hari Minggu 16 Agustus 2026 marsakap doro tamu ni Huriata ima perjolo punguan ina Solafide HKBP Bandung. Kedua paduan suara kantata Glory HKBP Duren Sawit. Petuluhon punguan kor ina Kamis HKBP Resort Bintara Bekasi. Anggiat matoktong diramoti tuhata perdalanan dohot pelayanan nasida. Berikutnya Sadarion Minggu sia Agustus 2026 di Patupa ina Kamis do Bazar asarade mahita laho mangurupi na pinarade nasida. Namangihut 10 walu Kris 10 sia mengelului pengajari tu sekolah tugor sekolah minggu bazar remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound 20 mengelului parhobas tenaga volunteer seksi kesehatan Tajahama Songonatar Surat. 20 sada pasaoton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot pardongan Saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas nihuriata pasahoton selamat ulang tahun matu ruas nama ngolopon Ari Hatu Tubuh dohot nahot ripe mamuka tanggal sia saat tanggal 15 Agustus 2026. Alai gokma di basa-basa honde bata napuna pakiromoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaun. Asalam sumurung hamu marpakirimon pinargoguan ni tondi parbadia. Roma 15 ayat 10 tolu. 22 ruas namar sahe di rumah sakit dohot nagale dope pamatang na di bagasna. Tatangiahon ma aka dongata namar sahid di rumah sakit suang songoni dohot na di bagas naganup. Saitumibu ma malum jalahipas toktong di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhata. 20 tolu bunga langgatan di parmingguan Sadarion Minggu sia Agustus 2026 imasian keluarga amang sintua PJ Sinaga inang boru hutapea. Mau lihat di keluarga jala saitin ditambahi tuhatama pasu-pasu tunasida. 24 Bibel sejahon mingguan. 25 jadwal hari tahun ni huriata permingguan. 2 permingguan dohot 26 parhepengon tanggal 31 Juli 16 Agustus 2026 tajahama di papan pengumuman songoni matik tinggi di hita Sadarion. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati. Setiap hari kita membuka ponsel untuk mengirim pesan, bermain game, belanja online, dan membagikan cerita di media sosial. Semua terlihat normal sampai satu notifikasi mengubah segalanya. Satu tautan, satu pesan, satu klik. Cybercrime tidak selalu datang dengan ancaman yang jelas. Ia bisa menyamar sebagai teman, toko online, giveaway, atau bahkan kesempatan yang terlihat menguntungkan. Banyak remaja maupun orang tua menjadi target karena merasa ini tidak akan terjadi pada saya. Padahal siapapun bisa menjadi korban.
Karena itu, penting untuk mengenali modus cybercrime dan memahami bagaimana melindungi diri di dunia digital. HP aman, data aman, dan masa depan digitalmu juga lebih aman. Teman-teman penasaran, gimana sih cara mencegah dan menghindari hal-hal tersebut? Yuk ikuti talk show remaja KPPC Jakarta dengan tema Cybercrime from Phone dengan 2 topik. Yang pertama, jangan jadi korban, kenali modus cybercrime. Topik yang kedua, HP aman, data aman, jadilah remaja yang cerdas di dunia digital. Jangan tunggu jadi korban, jadilah remaja yang waspada dan cerdas di dunia digital.
Dami ni debatana sumurun siang saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikirani. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amin. Horas madita salutna. Wanodo nama sadiportibion sahalion. Pajupang naksoni rentanahon. Puasa ala pitoludukor atong se. Jala hami pe lupasiun sianon hian padita. Laos pajupang muse dang mula de musianon padita siwea mantan se jen marjanita tunatun tumuan skuron. Laos soni manang akar was ni huriata na di luar bagas gerejaon dohot na di serbaguna amudo geas mamereng pardo pahaku alayang wau dang bui hubereng buhimuna satu haroni Kristus na paduhahon ala hidu bui mamereng pardo parak ala tibi alay pos dorohaku yang lama bangun seniripu nama duki jamita ape nama dodo laut soni marana kingan di paminggota sadarion tuhita saluhutna unang hamu mabiar unang ganggu rohamuna tenanglah jangan di hatani dibata di mingguta pasakuon dum trinitatis imana tersurat di Matius 10 ayat 22 ayat 22 jalod do PHP na buye masa binereng marjamita ibut binereng di sobo di tipi di sobo Palanod do pehuoto dum malado paputao lubi bapadita binereng buini benison era namandong berek kuasi do marjamita sotung dilipuan na dibigi hape namondor true story do di sonni au heran buhiku di son heran hape somal yak kadipi do alay streaming do tahe tong jamot do iba ala di streaming di TikTok di bayan tok nama baik TikToki alai iba mitok ala di TikTok tuan masa dibigi akan meraha TikTok isi jamut alana biaka digital dan bungaku sahatu harmoni Kristus saya disimpan ulung saya dipahe dupi gatau alai hamuma tok mahamu hehe mabigi jamita amin taksaan itu jamita alani hatan itu hata mamakuni kita di bagasan tumpuk tasarion mardalan Tuhan Yesus di sisi mitau alai di bagasan ni i padohan nama sayar katu hita pos marahapuna unang hamu mabiar bungi di das-das Yesus mangakasiana mangkarawan pajulukun tubariba asa dipamuli jolo natorobi ata dipamuli marlapatan sabulak dang hata muli marhasotan do semoni dan apalagi do simuli mulak do muli marhasotan jadi duksau dipamuli nakok masa sadasa tudolok asa dungbot ari olan sahalakna nama disih alai anggo parawi nunga tarholang sian pasir jala disosak dan bangido dan sida ai alugudo ai alodo alugui tu nasida jadi martahi
Roma Jesus madapoton nasida di sisik nitau. Jadi dung diida sisiani ibana mardalan di sisik nitawi marlangan ma nasida dilipu pola mangangguhi be nasida siang biar miroha nasida alai pitor dipakulingi Yesus manasida Ninnama pos marohamuna ahudo unang hamu madiyar dunginin na si Petrus mangalusi ibahana ali Tuhan ang gohodo hape Tokon ahu Roma dapoton ho mardalan siya naiki gabi di dokma Romaton. Jadi mijur masih Petrus sian parawi mardalan sian aiki mardapoton Jesus alai mamereng alugu madiyar maibana jadi naing lonong mak gabi dijauhon Tuhan panua aku jadi pitor disundukkan Yesus matanganna manakku ibana jangan didokma tu ibana siotik kapor siaon ama pola gangguroham laos bongot manasida tu parawi jadi soma alugui jadi disobah halak nadi parawi maibana akanin nama tutudoho anak ni debata tutudoho anak ni debata ima sahatna rahamu nakamang dohot tama kainan ala tapay utikot do ng aga endeli ang kainan kanakinan siyang ina para rekamis dos ng ina siyang kayo tinggi doot ina siyang ubakarka kalumubi ama na inanate siyang sera sorry Sehera nabila tipis serang do serpo. Jadi auson na marpikir na payutihut ende na pinasahat ni por amanat undangan kaparu kilon na masa na sotatusi laptibu parminutuata lambudang do na sotaboto lambudang do na tabering na kingan pangalaho na masa na balik mabayin madal kita wakadusa alay lausoni ngan tu ina ibagasan tupe nakingan dua nasarupa yedeho nedetay nasarupa bari-bari berjulur kita menedehon o sumarwa mo na Mata na menilay di mo na imanang nasita dangan karwa sa magsotong tejiwa habulus ay hope nakikat hope nataduk nakikadulita sukumba sa uno ni nabinoto ni ba sa ramo na ang karta nakikan bebas ati lepas bilang akap pinilayan dan lewis edetayate tuan ina asa sonado ito suliyate unang jotor lala ipikiriamu sa jeliling ano naman berjimito kapag nagtusando pihita Suboto dia malah alun missioner doha selamat datang di kota kami Jogja na sinakainon doto alang pengalaman ko nah umat kami may dari bulu do sipata margay bulu naik katop pamu babuy mahamu tamu laptop alay na umat obi matinggal kamu
Ate pandita namin. Ala na dua lusa isok pandita binilay. Tulong siya isok pandita kan. Ala kang lansia iba. Pasti do. Ala tanggal lansia na bahin. Ganjang daktuk jepek maradila. Ganjang daktuk jepek maradila. Atong hamunan kamang do tamakainan. Atong hamunan kamang do tamakainan. Di bagasan perjalanan di ngoluta. Badai kehidupan adalah bahagia. Kehidupan yang harus kita jalani dengan iman. Harus kita jalani dengan iman. Siapapun kamu, siapapun kita, satan bulurong kamu, isepihita, namora, napokus, namora jok, tong aduk paruk kilo, napokus jok, tong aduk paruk kilo, pasti do, bui do mate jong jong, pasti do, bui do mate jong jong, dangadong nasutu ya dupata, dangadong nasutu ya dupata, atong molosong ni kalombang ni golu nama bayan kita jonok tu di bata. Itu menjadi intisari apapun persoalanmu dan pergumulanmu, apalah soal reklami, apapun makanannya jangan lupa, apapun makanannya kamu masih tak berani apapun pergumulanmu, apapun persoalanmu, dia tahu apa yang terbaik, dia tahu cara dan waktu yang tepat, Tuhan akan memberi pertolongan dalam setiap perjalanan kehidupan. Itu yang menjadi pegangan kita semua. Itu yang menjadi pegangan kita menghadapi gelombang badai kehidupan. Dudura sekilas jolo ilustrasi sekilas apa yang terjadi beberapa hari yang lalu. IT kita bisa. Mama masih di sana. Kak, doain Papa masih di sana, Kak. Mama udah ditolongin. Kapapa tanpa suara. Kalau nama anunggo suara kan diputun. Bisa terjadi sesuatu perjalanan hidup kita yang kita rencanakan, perjalanan dari awal sampai kepada tujuan itu kerinduan kita, tetapi bisa saja kejadian dan peristiwa yang kita alami. Contohnya tentang yakta mangati. Tangian dalam berkata Jakarta pembangunan do Jakarta pasti do Tuhan pada usaha pasti do jalan dono tado Tuhan yang muda mahabina kan saya tabulu tangian non lau pina bua lau mulak pina bua usaha pe musai pina bua langsung na bermula mergait bahwa kamu itu kerinduan kita dalam kehidupan itu segala sesuatu dalam perjalanan kehidupan kita yang Bapak saudara tidak ada yang tidak mengalami pergumulan sekecil apapun seberat apapun nahulip do dingdingon nasubui do terpabuah bohita pangkilomu holsomu dohot akka masalah natadupi tabupi akka edennya amado laki kita tolong membangun tolong kita habis tolong siapa edil tayi bahwa jangan takut. Jangan hidup hamba kamang bolo di bagasan. Jangan hidup tahan tali di bata di bagasan minggu tak sadari. Kalau tolu nama saya harga situ pota ada pola gajang alang gadang lupa kasidalan tadi. Masih atusan lu hitai si ibu tote tanggat tadi jujur di. Ibu tote tanggat tadi jujur. Langsung tanpa buah-buah. Rope hita tuson ate sambil margari jadu hita di Jogja margari jadu hita kapan nujun double hola rota puji Tuhan. Kalau ibu do hola muda aduh tinggal hon. Horas makin tinggal horas makin bator tabu dekola mereka di pembangunannya nakal di sudido dia sudi merek maja bulu dan di sibe kamar maja dia sudi nasi pola minggu boleh ada mah dalam bagi mah boleh ada pastor sada pastor dua pastor tulu yang itu dia dijagui nasi pola minggu ini sih puji Tuhan arah utang gudok bahasa di porong tamu kamar dan bahasa di porong tamu kamar karena perubahan yang menetap, karena perubahan itu yang abadi, tidak ada yang menetap di dalam dunia ini. Dan itulah yang kita lihat tawa-tamang, itulah yang kita lihat tawa-tamang, nunalian saya gabung nunar kemudian jamita nak kita nunar hamamang pahotton rohatta doa persiapa alani tani di bata apa ingotton kita di bagasan minggu tak ada di on supaya tenang aku ingin jangan
Aku ini jangan takut. Wududono tahola kata dia mang. Alai wuludu ro sudidu hitam madok. Dua adu Tuhan bahasa masa sonon bahasa sonon. Inna atsudari ba boleh sukun sifat tanyangan padi tenami. Amang to masa sonon inna. Bahasa sukunam soal Tuhani. Wududono tahamu kami memang di perjalanan di kota tahun. Hidup dapat pikirata. Alai dapat julus sehari. Hal yang tadi diuji di tiki masa galumbang ini. Yang pertama menjadi renungan ombak untuk kita adalah iman kita diuji di saat ada badai kehidupan. Hapor siaunmu, hapor siauta, hapor siaunmu, ganut marsada-sada diuji tiki masa galumbang ini. Tidak ada sesuatu pergumulan hidup yang bisa kita lepas. Selalu ada pergumulan, selalu ada ATM nasajot kudo ancaman tantangan masalah. ATM beri do mendiri do BCA. ATM ancaman tantangan masalah. Kita sejauh masa adong gereja do dia siapa yang tidak mengalami masalah. Anggoli zon hitan wae tu pesada kata tupi ada di klien di do nang dilang di resort bedehot do di Malang. Kamu kamang perkembangan kehidupan iman kita itu teruji. Tadi di Batam telingi kita supaya kita memiliki IPK yang berkualitas, iman, pengharapan dan kasih. Mulai anak kota saya satu kudo nama masuk ke UGM pasti IPK nanti buat. Saya nanti bodoh karena kon bereng anak ni pendita dia tu son hola masuk tu UGM belas doang tu dihubungi pendita di gereja asal tol diingat bahwa memang mereka yang berkualitas terus yang berapa sukit yang najulung bersipida do berengon pang sipida untuk jom lain parkir di mobil nama dua sepeda motor tapi soal istilah nadi hitam di dokter molo di pengulu sepeda motor di kredit ini tapi kredit dalam murah kredit berapa motor kamu akamang perjalanan hidup kita tidak lepas dari situasi kondisi apapun tetapi iman kita teruji di saat ada berlampang badai kehidupan yang kita lalui. Kita dah mampu ada pergumulan, kita dah mampu ada pergumulan semua perang, alanya peanah pun, alanya kalanya selahan, alanya tangmulu sigara pari, alanya tona togani kita sigara pari. Di situ kita teruji sampai di mana kita hidup di dalam mengandalkan Tuhan, sampai di mana kita berkata dan Maria Rasulku dan Maria Tuhan nalah merupi au madongani au disudi akapadana sajojok dohudok pokok mamang dia lepas molo mangalang mengalepasi pangalon sang halang bara saya dong andaliman sudidu hilang madai andaliman alai hudok hilang kehidupan orang percaya jangan lupakan andalkan iman hidup membaik tabung mulibut. Setiap orang yang mengandalkan iman, disitulah dia kuat, disitulah dia bisa menghadapi segala persoalan, supaya dia tetap bersandar kepada Tuhan, bukan bersandar kepada akal dan pikiran, bukan bersandar kepada kemampuan dan kehebatannya. Unang pangasawa bobom ninani, unang dodok di papirimamu, unang pangasawa akan pikiranmu, jangan unang mandili molosot pikiran bobom, unang dok natuk Tuhan mengurupi hodok mandongari Tuhan pikiran tadi nasutuk gogot tadi nasutuk alai tuk Tuhan patu pahon logis yang kata pikiri logis yang kata takon ido ubain dari dok Tuhani pasahat madalam jalah haposi ibana nak komarang sadia tu pikiran sendiri kepala sekunok di depan sermonina dia tersurat lain jelas dia tersurat kalau di suku di dia tersurat di Bibeli bah itu suku Cituat tengah ada suku Cituat jadi dia menggunakan suku lau bidati di situ kita sebenarnya alamat suku namanya deh pasti dia alamat suku namanya deh semua do kita marningot tamam di dia tersurat kata di mata alai kata di mata alai kita masih mohon semua
iya pe akan atagopi alanido isedo manopa isedo manarihon jala ido nakingan di edena padu hari honi ido kamu mengucap syukurlah pada Tuhan karena penyataan Tuhan yang baik dan nyata. Mandok mulia hati mahida tututu dibata alam panarihon di dibata lu bisian akan atapi kiri lu bisian akan atau usahahon di menuta segala hari ima napar julu alani napaduahon hawa kamang mandalani ngulu di bagasan hapor siaw nakingan budok mengandalkan iman kehidupan Petrus menjadi pelajaran berharga bagi kita dung di bawah si Petrus sampai Tuhan ini dok ibana alani Tuhan ibana surma au tunina alani makaida hawa kamang duk tabau isi latumboy patubah kita isido kita Markus Niroha mandalani ngulu di bagasan hapor siaw karena kita tahu siapa Tuhan itu kekuatan iman kita dalam situasi tiada apapun kita mampu menjalani karena mengandalkan siapa Tuhan dalam hidupmu. Alani doa muak kamang taparati-hati dulu muladong akan seorang nama rungun 50 tahun 60 tahun bijak tinggi dan dana mulamar bada dana kadok pasoa mulai dibereng roh bapak nator mangaduali korpos dorohana apalagi di roh bapak nomor bada motor tor disapsap dengan nom nomor 8 dianggap bapaknya menjadi kekuatan penolong karena dia yakin bapaknya akan menolong dan mampu untuk mengalahkan siapapun. Solido hamuat kamang di bagasan nang bisu nakang berekan manaskan bisu isi bolis inna akamata nasihat kuriat kanaranak yang sisa nomor 8 hamuat kamang dapos nirohatan wi labok nakingan kulipur nakingan adong berasa denain naraku alana biasana tak dapat mangi gubulupur somoni ay mana tu dia bekor do sono ay mana kabari ba ang bapala tulu tak biano mar sinario pe sadanai ni sinario pe sadanai somal gamang nakola buaya lama somal mati kepada teresol kilobat dua dah indah pada alana budangan carena bedaw si topol berang budangan padudut inong se nomor 8 kamu kamang pabuahon pos niroha do imana liang hiburan hidup di bagasan pos nirohata angka ditingkit si Petrus Tuhan tadi di bata di sido ibana berani di batalan di sido ibana siap untuk berani menjalani di atas air tetapi di saat dia fokus kepada angin dan tahuan itu di sido ibana naik madam nomor 8 kamu kamang di saat kita fokus kepada persoalan dan pergumulan di sido kita hatakutan bagi dia di saat fokus wahado dan danak punwai naisema nasungonon Tuhan museni di sido kita mabir do ketakutan akan di saat kita fokus pada perkataan Tuhan aku akan menyertai kamu aku akan memberkati kamu aku akan menolong kamu maka kita akan mampu menjalani perjalanan hidup ini unang fokus suatu pergumulanmu do permasalahanmu unang fokus suatu alkohol somu do paru kilomu alai fokus mahal tu ise do nama dok dong anak doho ise do nama dok parbogo aku doho ise do nama dok dang polo asok tuho madam nomor 8 semua kamang setiap orang beriman fokus kepada siapa yang bisa menolong dan menyelamatkan kamu juga mang muladong neng menguruti kita lalu kita pedidok pos maratan nanti di sini ada dekat sumber dia ini pos dolar kalau ada tuan aku pos marwah kalau betul tulang betul kemembur kalau betul sore tulang betul stop mak nomor telepon nak tersonon yakin alam fokus kita waduh jalan naduhan non lulus Tuhan waduh tersonon tertambah biar tabado katakutan tabado hitakol alai molo fokus tu ita Tuhan dohan ni Yesus songon si Petrusi tapi ring do ragu ibana itong nang madabu Akan dapat dua hon hamu amang mardalani untuk di bagasan hapor sial menjalani hidup itu dengan mengandalkan iman percaya kepada Yesus ia memberikan apa di situ dia mengalami tenang aman sejahtera di si Petrus dungido persiama au tenanglah jangan takut
Atau tatiuk mahamu akamang di perjalanan tiup hatan itu hatan nama dok mabiyar so dia persoalan pergumulan seberat apapun masalah pergumulan ingat perkataan Tuhan Albui os marohan unak pomabiyar apa tuluhon mahamu akamang Walau songoni do perjalanan yang ngudutta mengendapkan iman percaya kata Tuhan. Walau hatan ibadah Tuhan rajai ngudutta kapakos rohanta napa tuluhon dungo jantema Yesus di bagasan ngulung Guma dabu kita tu akka pergumulan isidu kita sadar dan mampu kita lebih. Di saat kita menghadapi pergumulan dan persoalan, baru kita sadar saya tidak mampu dalam hidup ini. Dengalani gugupku HP, dengalani marokku HP, dengalani HP, boy mandalani ngulani, alai nama lapatan molo pujak ton Yesus ini nama kosor rohaku, nama doani au di perdalanan di ngelukku. Ya do hudok tu jemita hamu kainang di pembinaan jemita hamu kainang di pembinaan ina do alata parukuan. Saya masih pendeta muda waktu di Jakarta. Itanda hamudo puro niku. Adong do pena sumananda puro rai sunate nalahir. Alai mau lahir 50 tu kijang umurna pasti dari boto tu. Jalan inganan nipe iboto do di dia puro. Mula akai ina na tua-tua di hutan, seanda magurba di tengah, di Simapura. Jalan yang ada buat rombongan Israel, kita kembali di perbatasan Tele Api Puci, ala di Puronai, di si akal, masih pangan simpanan, liling mahal, jadi muksa di si Ijuma, for leader out, obat orang. Terbahasa ini mah udah tidak pola udah bahasa Inggris excuse me sir there are people of keep in Indonesia terniku matto udang bisa pantobek ucoran jadi inat mas naik di Puronai udah sebut HP puro na naik kudok tua makamang bahasa naupa pendek pasahat dalam tu jahuba unak komar pamucat dia tu pikiran roh tu Yesus onai ului maibana ido na mga lehon pos ni roha hita di pandalanan ingot na puro naman sa yargama ni pan ang panarga ni ni hawa jalan aman doy koy na isa majamay holan na kaido na manupiro na di sinamuti na maglapatan holang doy nang holang kita sa dirido na pasahan dirido na pinatang yang kalat kita na pinatang kita pagdulo pasahan dirintu Jahoba unang pemakamucan dia tu pikiran sendiri roh tu Yesus oloy padohan na salilan dioloy si Petrus padohan ni Yesus di sini bana merasa tenang dan aman salilan dioloy bana padohan ni Yesus di bana di sini jumpang sonang di roha atau jangan di roha Yesus si dung ditanda na sida tutudo anak di bana tutudo Yesus tutudo di bagasan hapus yaon Tuhan adalah Tuhan yang hidup yang tidak hanya melihat akan pergumulan dan Tuhan nama mereng-mereng akan menghilangkan persoalanmu tetapi Tuhan yang dia percaya kita percayai tetaplah percaya di badai tengah apapun badai yang kita depan jangan pernah takut karena itu firman Tuhan menyapa kita dalam tiga hal nanti itu meluta sudah akan buat nota pangoloion tuli bata ido na bui mamadopi akatan ketaatan iman kita kepada Tuhan disitulah kita bisa di dalam kekuatan dan pertolongan sebab orang percaya tidak akan mungkin lepas dari badai tetapi di tengah badai itu kita ditopang dan dikuatkan oleh Tuhan karena itu saudara-saudara
perjalanan hidup kita di badai kehidupan itu sama dengan selalu dikatakan daripada perjalanan kehidupan orang beriman seperti nahoda yang membawa kapal dalam lautan. Apa dia katakan? Saya kurang tahu apakah ada yang dikatakan itu batu es atau gelombang, tetapi dia berpengharapan saya bisa sampai ke tujuan dengan pertolongan dan hikmat dari Tuhan. Berita seperti itu, badai kehidupan membuat kita pasrah kepada Tuhan. Badai kehidupan membuat kita dekat kepada Tuhan. Laut yang tidak tenang dikatakan oleh pelaut tidak menghasilkan pelaut yang tangguh. Kata nahoda bahwa pelaut yang tangguh ialah yang siap menghadapi badai yang badai. Iman yang tangguh adalah iman kita siap untuk menghadapi apapun pergumulan dan persoalan yang kita hadapi hanya dengan melibatkan Tuhan. Kita melibatkan Tuhan dalam pergumulan dan persoalan apapun. Karena itu saudara-saudara, karena perjalanan hidup orang percaya hanya mengandalkan Tuhan, kita kuat dan kita mampu. Dan Tuhan berkata, tenanglah, jangan takut, bahwa Tuhan akan bersama dengan kita. Seberat apapun persoalan dan pergumulan kita, semua dia pemoratna, semua dia pegodamna parsorion 4 kilomu, alai ingot mah dengan di batai kita disudi akam dalanan yang meduka. Selamat perjalanan duna akamang, nasian bungan amado ina pada lanata, saat kita tujuh jauh di bagasan tenang aman sejahtera, mulak pehita tenang aman dan sejahtera, pasahan talenta jauh, donganan nadu kita, yang perjalanan naduta, imam pos nirohata sadarion, nang ede dohotang yang pujian penatingan, imam penghiburan tuaka, ruas nihuriata, nadi luar dohotna di serbaguna tupe sohbereng bohimuna diberek Tuhan hidup nang nirohamuna nang pedisihamu dangadong nabuni alai batar dunia di bata. Kerinduan kita bahwa Tuhan senantiasa menyertai dan melindungi kita dalam perjalanan kehidupan kita. Amin. Mau lihat mali Tuhan di basahat rohani di bakulingi hodo hamili Tuhan di bahot hodo hamor siaw nami di sudi akada masa bulus sami lam solhot hami tuho ali Tuhan olo tungadong pe akabaru kilo dohot hamaulo alai dama biar hami sai upan donganan mudo kami disudi akapar sorion di golunami genuk marsada-sada Lani tuhoma pasahat kami daging buhot didami nang dia ketemu enami narap hangwan di sana Tuhan sian pur amado akadina namonopot yang dihakapipi jauh sadapat seorang nauli nalaho pakot hapor saun nami dohopat pamjion nami dohopat nang ilang mulak pehamian itu di bagasan pangaramotion dohot padumanyon salut ubuak kami di tangyang nami ali Tuhan ruas nahuliyam namar sitaon dina jumulu nina LC may doka painitan tuhodo pasaton nami amanami dohot keluarga asawa mana mga puli na pasaton hapot siyaw na sida salut nang ruas nahuliyam ali Tuhan molo tungadang ako na marasahi di manang di dia pinasida li Tuhan akan oras doa kayanan pun nahuhaholo kami dina daw dina jonok tuhodo pasaton nanti li Tuhan patubuh hamur siyaw doh taturimon di akahuas tuhiyam na kami salubna asap masitanya tuhodo pasaton nami li Tuhan kayanan pun nami marsipola di universitas manang di SMA di dia penasida sa parohay pagisuki apean leon pos ni roha leon ringkas ni roha ketepunan untuk belajar ang
anak kami yang sekolah, yang kuliah, na dausian akan atoras, uhiripannya kaya nakon nami na marsikolah, burju na sida di Tuhan, pasinan kon akaparsikolan na sida, asal nang mariswang akatangiang halujaw niya akan atoras na sida paburhaton kaya nakon na sida. Lasoni mali Tuhan kaya nakon na naum sot dia umur asa jumpa akasirokap nito ni akayana ko lasoni manau terpasu-pasu di parsaripeon na makirim di parbuy ni bortiang ubuat kami di kanyang nami saya patuduhonom mo di tinggi halehetatsa akayana ko nami naum marumah tangga saya lehonom mo di tinggi halehetatsa akana hiniri di akayana ko anak nami burus na huhahulong na hilmusalut Tuho mahbasahan kami ya Tuhan. Nasawas nuhuriam nama ulang tahun sadarion doon ulang tahun parsaripeon. Asa toktong ingot kami umur na pinasahatmu toktong huwamulatihot kami. Lausoni na parsaripeon asa toktong masih hahulong ama doon ina manak sungod dia pitaka pergumulan ni akar matangga. Toktong kami masih hahulongan patuduhon holong ni nami di keluarga nami nagabijabita wa akayana ko para nami sana Tuhan membasa kami sudia kapakubesion di kuriam di isod di koinonia marturia dohon nang diakunia patuduhon parpuin di haporseau dia kaluas nuhuriam di ganup seksi-seksi dot guru sekolah pandita nami dot akasitua partohonan dot non partohonan sai pasu-pasu na sida di Tuhan mengeraduti parsauran di tengah-tengah di huriam asa parsihohot sudia karuas nuhuriam laho mengikuton ho di sudi pardalanan di hobah bahasa kami sudi program di yang hakabibi di pusat dohot di distrik Lausoni manang bangsa dohot pamareta nami tuho pasahat kami presiden wakil presiden dohot kabinet asa dipikir hon nasi dari Tuhan Tuhan majur di bangsa dohot negara nami jauh angkahan turun dohot hagaoron di tengah-tengah di bangsa dohot negara nami lani dari Tuhan tuho mau pasahat kami sudia katangiang dohot pangiduan nami pasikuk maya di Tuhan di bagasan asih dohot di bagasan Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami Jalo mahamani Tuhan Amin Amin Mereka mahita lau tapapung mapiyata pilihan sadara sadari dohot pilihan nakadwaho
mahita tatangyakon mapiliata alih di batama namina di bunuh ginjang hodo harawan saluhut silehon-lehon na dirundang dohot na sauni basa na mudutus upasata mi masin na nilehon mi Tuhan pilihan nani saya jalo may gabiwag na khusus di judul pasu-pasu may jararamoti asa huparhasiat kami pilihan mo pati puluhan harajaunmu di tengah-tengah di huniam dohot di tortibion buhay marohanami marhiti-hiti tortim asalam tadahami godang ni silehon mi Tuhan asalam githir kami madok maulia marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang saya pinormadia maguarmu saya maharajaunmu saya harap marumo di roham di benotongon sungan na di benor gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap kami saya sama dosa nami sungan panesa nami di dosa nindongan nomor dosa Tuhan unang kami tu gihon tu pangutunan palua mahami sian pangan Di Tuhan de Batama di sodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asi marohana bidaho di depakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodi Oras meditas